Cov me nyuam ab nab ib ci ntxeev noj. Ua hnub no mus ci ntxeev noj tiav lawm. Txhob koj mus noj nqaij mog. Ib chim tus no xiav mas peb ua sawv leej twg tau leej twg yeej leej twg noj na. Sib mas tsis noj na. Peb muab npuav lum. Ib tug muaj tswj kis li no. Tswj kis no. Hais tub, koj txawm muab koj tus coj mus hlib rau tus ces. Koj txawm muab hais tus liab ces. Koj muab koj coj hlib hais tus ces ib chim los tshauv tas tsis zoo noj lawm. Npaj ntsib tus ntses noj. Mus ntes xwb tiag. Leej twg xav noj txawm nyiam mus ntes nyiam xwb tiag, peb nrhiav peb noj xwb, peb tsis tam tsis nrhiav nej noj. Npau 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 lawm. Ua siv rau leej twg yeej leej twg mam loj noj. Ua ntxeev tes. Ua no. Muab mas, tis khaws tib qhov no noj. Khaws tib qhov koj los. Tau ib qho xwb tsis muaj. Sawv os. Ib niag nab qho xwb. Suav nyis xwb. Ua poob qhov no ne, qhov qab dua. Haj los tib qhov taub hau xwb, yuav txiv ho haj los. Qab tshaj yom. Yog txeeb no mas qab kawg yom. Sub tas lauj, txiv hau qwj noj xwb lauj. Tas lauj, txiv hau qwj noj xwb. Tas lawm. Hau tus qwj no noj txoj me ntsis sub lawm xwb. Tas lawm, tas lawm, tas lawm, tso me caiv tias tsis lauj. Me me koj xwb li. Tas, koj twb tsis muaj nqaij noj dab tsi lawm. Koj twb tsis yuav kab. Ib leeg ob peb lub xwb nyab, tsis loj ntau. Koj twb ob zias lawm, yuav koj twb tsis muaj nqaij txoj kev yuav dab tsi. Ub, koj yuav siav tiag lauj.